Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papaghayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagayman nagpailinged itinagan arita. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Gapu itinamidwa apan nakabalok, isu ita ti pakaburiburan ti panunot ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Rita. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Apay mata na nagsapa na kapinanawan, Jeko. Nagbasit pa'y lang ti anak na. Apay adi ka man lanaganan na, di ti pa nagmanehom. Kasta talaga ti disgrasya, anak. Urayan niya pa'y ti aramidam amang lisay. No talaga nga isutigasat mo. Awan maaramidam. Apay akastoy tigasat ko, nanang. Nagsapa matan ti pan nakabalo. Sana balay. Tadamat imbati ni Diego apakalaglagi pamken ko, anak. Taripatuam kit ni anak yaw. Iso ti pangibukbukam iti panagayat mo. Kapilitan na kasta ti aramidak, nanang. Sana balay, tadaak ba't tulungan ka amangaywan iti anak mo. Kidawag ko mangarod ka na kayo. Ada kayo pa'y lang ti makamoy ti anak ko tagtrabaho ak. Iti kasta, ada maigatang ko iti masapsapol tayo. Wan, saan ka madanagaan anak ko? Saan ka mat abaybayan? Kasano, nanang? Kabailan nyo ka di nga awiran ti anak ko. Wan ka di, saan ka madanagan? Mangrugi akon inton bigat iti trabaho, nanang. Anya nga iti trabaho, anak ko? Agtrabaho ak iti restaurant, nanang. Waitress. Ay katsay-saya atam angaron ti trabaho, anak ko. O, nanang, saya atak ti agtrabaho para iti anak ko. Lunch break tayo, Rita. Si Kanti umuna nga ag-lunch. Sika ngay. Sumaruno akton inton malpas ka. Saan tayo amabalin nga gigidan amangan, taado ti customer. Sige nga rod, siya kunti umuna. Mapan kan iti kusina. Ibagam laang iti cook tayo a lunch break mon. Isun ti makaam mo amang ted iti taraon. Sige nga rod, mapana kon tapno makasublat kamatan nga ag-lunch. Hello sir, lunch break kon. Awagan naklatan iti gani. Si kagayam ti kabarbaro nga empleyado. Juan, siyak ni Rita. Okay, mabit lang. Isagana kon ti makan. Agiddan ta namangan. Sumarunon ton amangan ti kadwak. Talaga gayam asaan tayo ang mabalin tagigidan amangan, sir? Wen, aglalo no kastoy nga adu ti customer. Masapol apaspas ti garawa kanayon. Kumusta ngay mati umunangal daw ti trabaho? Okay, mit nanang. Iso na lang ang tamakabanog. Nagado ti customer. Ay, ano sam anak ko? Kasta talaga. Awan, tinalaka at trabaho. Imbag lakit din ta nasisingput-mut dagiti kadwak ng empleyado. Day tati kasayaatan, anak ko. Uray narigat ti trabaho. Basta nasingput dagiti katrabahuam. Wen nga rod, nanang. Kumusta kayo mat iti anak ko iti nagmalam? Ay, nasingput ti anak mo. Kasla mo nang agtrab-trabaho ka. Iso asan mo ita nagpalpalo ka. Nasaya at mat ang arod no kasta, nanang. Iti kasta, saan kayo amarigatan? Umuna kan nga ag-lunch. Siyak mat tinakanayon ti pauna ang ag-lunch. Sikamot ati umuna. Si Kan, iso ti imbaga ni gani kanyak. Si kakano ti umuna nga ag-lunch. Tapno agsango kayo akanayon amangan. Anya, sika talaga. Til ebagbagamot. Kat agpay sumat nga imbaga na. Amam ka di amad madlaw ko akursunada na ka. Ay, sika talaga. Atap mo laang data. Addan anak ko anya. Una, ngam ko namat abalo kan. Saan ka di?
Kabalbalok laang anya. Makatawa ng tinapalabas. Manipod na balok ha. Saan nakadipay asong batan? Awan nga tati masauti tao kanyak. Numakirelasyonak manan. Anya ko mga iti bagada. Kat balok kamatan. Nusong batan naklakit di. Ibilang ko apudpud no nga anak ko. Ti anak mo. Ikanak pa iti gundaway ko ngagpanunot gani. Kayat ko pa'y ama ka sa uninanang may papan iti day trabanag. Sige. Kat namnamaak asong batan nagtumatlaang, Rita. Panagkunayo nanang. Ayos laang numakirelasyonak manan. Basta ni ganay ti pakirelasyon awan parikot kanyak anak ko. Mariknak ti panangipatag na iti anak mo. Agasem ngay, maiturad na nga igatangan iti gatas to'y anak mo. Wan nga rod nanang. Jak matkid-kid awan kan kwa na dagiti titad na. Amok anak ko. Ang mangipanagnak anapatagmat kan kwa na ti anak mo. Kaya't yung nga rod no song batak ni gani. Apay kit di asaan ngay. Nasaysaya at matlaang. No adda katakunay-nay mo anak ko. Aglalo ka nay bumakitak matan. Asinon tungay ti kadkadwayo iti anak mo. Agyamanak, tasinong batan nakmatlaangan, Rita. Basta ikarim adi ka agbalbaliw kada kami iti anak ko Saan ka amadanagan, ta sa anak tong agbaliw. Ad-addapay kit di nga ayatan kayo. Ita, tasinong batan nakon. Agpayso? Wan, Rita. Kayat ko nga agkalaysatan iti mabiit. Anya? Agkalay sa taadagosan? Katuan isuntumot lang ti pagtungpalan ta. Saan ka de? Wan matkit ni Itatanalpasan ti kasarta. Kaya't ko asumardeng kan nga agtrabaho. Tapno mabantayam analaing ni baby. Kaasim ti nanang. Bumaketen ang agaw-awir pay laeng. Ang kasano kamin iti anak ko na sumardeng ak nagtrabaho. Siya kung ti makaam mo kada kayo. Basta da kamin iti anak ta, ti asikaswam. Marigatan ka no agtrabaho ka pay laeng. Awan aglaba kan agluto. Awan agasikaso dito'y balay. Saanan akabalan nga ramidan ni nanang dayta. Wan ang arod lakay, no isuti ko nam. Talaga, saan ka nagkamalay anak ki asawa ka ni ganay, Rita? Wan nga rod nanang, nakasingsingpat. Awanin makunakan ko na. May saak akaswertyan a babae nanang. Ngamin, uray na taytiim mo ng asawa. Inikkanak ti Diyos iti lalaki ang mga ayat kanyak, kan iti anak ko. Uray mat day di Diego. Awan mat makunakan kwa na anak ko. Nasingpet mat. Wana nang, agpadadakin ni gani ang nasingpat. Isungag sing-singpet ka mat anak ko. Asikaswam anaimbag ni ganay. Tangay isumatan ti tumaktakder nga ama ti anak mo. Wana nang, kastamot at talaga ter aramida. Anya ti gagaram dito'y balay manang Mila? Apay, saan mo anang nagtimpadamag da iti radyo? Ni gani, nadung parte nagluganan na, kat intaray da iti ospital. Critical ka no ti kasasaan na. Anya? Kunak no nang mo kat napan ka iti ospital. Ngam adda ka pa'y matlagayam dito balayo. Ay, imbaglakit din tayo mayak. Diyak ngamin inlo ka ti radyo mi itang aldaw, tanalipatak manang. Agyamanak iti umay mo pa nang ibaga.
Ala, agrubwat ka nga rudan. Ta sigurado akasapulan na ka ti asawam. Apay akas tay tigasat ko nanang. Napukaw ko manan tinakasingsingpet nga asawa. Ay, uray siyak mat anak ko. Diyak amo, no apay akas to'y tigas at mau. Nakatumpong ka nga agpaiso itinasingpat alalaki. Napukaw mo malaan na agos. Siya ka di ti problema nanang. Babalwanak ka di. Ay saan mo apat-patsin na itanak ko? Nairanran na laang siguro. Nagsakit nanang. Nagsakit na ito yung mapaspasama kanya. Agkararag kalatan anak ko. Ikararag mo. Asapay la kuma. Taka maulam da ito'y apanubok. Asumangsangbay iti biyag mo. Rita, kumusta kan? Okay, akmat nan manang Mila. Uray kasto iti mapaspasama kanya. Ikarigatak latat iti makdar para iti anak ko. Rumbang laeng, akasta ti aramidam ita. Makapaladingit laeng apanunutan. Anamindwaak anabalo. Ay, dayta siguro tinayurit agasat mo, ading ko. Kunkunak pa'y mat anag swerte ak. Gaputan na singpot manan tinatumpong ak alalaki. Nga mapukaw kumatlagayam. Ay, kataan niya nga rod ngay. Saan tayo mat nga igam ti biyag tayo? Saan tayo nga ammo? No kaano nga ipulang tayo, tibulod tayo, abiyag. Naawat ka ka din iti nag-apply ang matrabaho. Nanang, agla ko mat iti prutas ti trabaho kita. Iso na laang tamasapa kami asumrak. Ano usam anak ko? Kasapulang man ang tiag trabaho. Tawan mo ni ganay, anam na maam. Wan nga rod nanang. Ita, maikawa ak lakit nga rod manan. Tulungan ka aging gay ti kapailak anak ko. Bantayak ti anak mo no agtrabaho ka. Agyamanak nanang. Agyamanak iti saan nyo apan ang baybay akanyak. Ay, anya gay nga rod anak ko. Siyak tinam. As ino pa'y kumati sa bali amang tulong kan ka, nga ino saan asyak. Nabayagan nga agdadatonakan ka, Rita. Anda katimat lanamnamakin ka. Pasensya kan, Orly. Ngamang biro kalaangan iti sabaling arma. Ngam sikat kayat ko. Awanen planok ang makirelasyon manen. Imposible nga awan. Ket ubing kapay. Tulungan ka amang padakkal iti anak mo. Ibilang ko apudpud no nga anak ko. Kabailak apadakkalan ti anak ko si siyak laang. Apay, ada ka di sa bali ang magustuhan? Iso sa anak akayat? Kinunakmatan. Jakon kayat ti makirelasyon. Saan ka kadi ang makaaw-awat, ha, Orly? Sa anak tong agsardeng, aging gang awan makitak akarelasyon mo. Sa anak tong agsardeng agdaton kan ka, Rita. Apay a pinapanaw mo ni Orlay. Di pa'y inawat ti sagot na kumay ti anak mo. Gaputadyak kayat amang namnamalaang iti awan nanang. Saan mo ka di ang kayat ni Orlay? Makita ka na singput mat. Dayta nga rod nanang. Nasingput. No aklo nakat agkalesa kami. Anyan to nga tamanan ti mapasamak. Amangan numapukaw kun tumanan. Ha? Kasta nga ti mapasamak. Mabutang ako nanang. Amangan nubabalwanak ngagpaiso. Diyak kayat amatay tumanan ni Orly.
Bala, adakin ka ti desisyon anak kaw. Jak maamaw, no agpaiso day ta ibagbagam ababalwen ka. Agam jak kaya ta makita nga agladingit kan tumanan. No apay mat nga minakastoy tigasat ko Amangan no naira na laeng anak ko. Imposible mo nga amin apakiasawam ka matay. Basta, mabuti nga kun ama kiasawa na nang. Amangan numatay manin ti pakiasawa Adda ka manan. Talaga ang nagtangkan mat ti ulo man niya. Anya ka diti saan mo akayat kanyak. Ibagam, tanakasaganak nagbaliw, no daman saan mo akayat kanyak, Rita. Awan ti saan ko ang kayatkan ka. Nasingpit ka, Orly. Mutlagayam. Apay nga rod na din akayat. Amom ka di anamin dua akon anabalo. Kahit anya ko maita. Di ka di mabutang? Babaluanak, Orly. Ha? Kaya't mo asawan? Numaki asawa ka kanyak? Matayak mat, kasta ka di? Saan ka ang mabutang? Imposible matakasta. Nakadesisyon akon, Orly. Saan akon ang makiasawa? Gaputa babaluanak. Saan mo kumapatpat yan, Rita? Talaga saanin nga agbaliw ti desisyon ko. Mangbiro kalaangan iti sabaling nga armam. Aging ga ita, mabuti nga ko na makiasawa manen, Mr. Lonely. Amangan no konsensyak to tungpal biyag, no adda manen dakas ang mapasamak, iti pakiasawaak. To'y pagayam mo, Rita. Agyaman ak pagayam, Rita, iti daytoy apakasaritaam. Desisyon mo dayta, pagayam ko. Ngam no siyak lamay sa kasla sa anak amamati iti babalwen ako nada. Ngam no ti pagtalnaan ti panunot mo, ket ti saanen amakiasawa, adakan ka dayta. Tatibiyag, bulod tayo. Di tayo mo, no kaano nga isubli tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Rita, adinan inlanad, ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Ganitimet direksyon, Virgie Paglay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.